E mōteatea nei te iwi Māori i te rironga o te rangatira nō Ngāti Pikiao me Ngāti Mākino a Muriwai Ihākara. He mātanga reo, kapa haka, toi Māori kua mate nei, he 63 tau te pakeke. He ērā taonga, ko te reo aroha tēnā, ko te reo whanaungatanga tērā, ko te reo tangata tērā. He reo o te pae kua mū. I noho ki te māhakitanga o te tangata, te whakaititanga o te tangata koia tērā. He karu nui o te ao haka kua kati. Nei noa o Huanga, a Pikiaorangi e mihi kau atu nei. Kai te motu, huihuia mai o tātou piki kōtuku kia tangihia rātou. Kua neke noa atu ngā tauia i te ao kapa haka, hei kaihaka, hei kaiako, hei kaiwhakawā anō hoki. Tuatahi, te āhuatanga o tēnei tū whakataetae, me kī rā he mahi whakangahau. Nā reira, koira tētahi āhuatanga e rapa nei e mātou. Kua pokea nei mātou i a mate. Nā reira, ko te āhuatanga o te kawe o ō mātou mate ki runga o Te Matatini, ana, koina te, tētahi o ngā kaupapa matua. He tauhou tēnei kapa ki Te Matatini. Nā reira, ko te whāinga matua kia eke, kia eke mātou ki te atamira, ka rua, kia tika, kia mana wā mātou mahi ki reira. I nōhia e ia te tūranga tumu whakahaere Māori i Toi Aotearoa. He mema o mua o Te Rūnanga o Ngāti Pikiao, Te Awhe Marae ki roto o Maketū, me Te Ahurei o Ngāti Pikiao anō hoki. Ko te whakakao, ko te whakakotahi i a Pikiao tonu i runga i te whakaaro kotahi. Kia pikiao te reo, kia pikiao te tū. He tangata marae i tū ki ngā marae puta i te motu. Tuatahi ki te whakahoki mai i te wairua o Ngāpō ki runga ki tēnei ōna marae, ki tōna Tūhoetanga, ki tōna tāwhakitanga. Otirā te ao. E kite mai rā te ao e ora tonu nei te mana Māori motuhake, anei tātou e noho ake nei, tūturu nei, tangata whenua nei, a mana motuhake nei, ki Aotearoa. E wawata i ngā rangi nei. Ka mahue mai ko tana hoa rangatira me a rāua tamariki mokopuna. Kei tōna marae o Te Waiiti i Te Rotoiti tōna tūpāpaku e takoto ana i tēnei wā. Ko te kōrero ia hei āpōpō whakaeke ai ngā mana nui o te motu, otirā te Kīngi Māori ki runga ki tēnei hau tipua o Pikiaorangi. Kei te taniwha o Pikiao, moe mai i te pō tē kitea.